stu burdellu? Cumu parli? Mi pigliate per quale? Va bè, ricogli i risgiuli. Ma ùn basta micca quì, ùn sò micca serva quì. È quantunque appenuccia, nò? Ùn risponde micca, mì à ellu. Zitta, t'aghju dettu! Oh! Mì, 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 mì. Invece di litigà à Lisandru in visiò, l'aghju da purtà quì per amparà à fà a pulizia cun voi. Voilà. Sai, mi piacerebbe d'avè i to ochji. Hè vera. Sò e false ciglie chì danu st'effettu, eh. Sò false ciglie? Nò, sò vere, ma parenu false. Allora perchè ùn metti micca e false? Perchè ùn parenu micca veru. Ma parenu vere. Sò vere chì parenu false. Mi piacerebbe d'avè i to pecci, eh. Babà, stamane u tippu a sciacca, oh! Feghju u croissant, chè? Dammine unu, dai. Babà. Oh, senti l'odore di caffè? Nò, ùn sentu nunda. Averaghju u Cofit. Ah, u Cofit, allora. Ùn sentu nunda, ùn sentu nunda. U croissant, u senti? U croissant, iè. Allora ùn l'aghju micca. È u caffè u senti? Nò. Allora, vai à fallu, ùn s'anu micca da fà solu, nò? Vai! Je t'ai manqué pendant ton déplacement. Bien sûr que tu m'as manqué. Tu as pensé à moi tous les jours. Ah, bien sûr, je pense à toi tous les jours. La nuit, tu as pensé à moi la nuit. Ah non, non, la nuit, je pensais à rien. Non, j'ai dormi comme un bébé. Tu as dormi comme un bébé. Oui. Alors toi, tu es loin de moi, tu dors mieux, c'est ça ? Non, Moni, c'est pas ça, c'est juste que je pense que c'est la circulation, ça berce. Oh, dis, s'il te plaît, hein, depuis quand les moteurs de voiture, ça berce ? Oh, mais sans déconner, oh. Dis, tu veux pas aller dormir dans le garage non plus ? Oh, n'importe quoi, hein. Finalement, le garage est peut-être une bonne solution, ouais. Bonjour, monsieur. Vous ne me connaître pas. Je décide de vous faire profite de mon héritage pour débloque l'argent, envoie 1000 euros. Orlando, hè una scruccuneria stu mail. A sò, nò? È allora cosa hè què? Oh, hè per aiutalli, sò giovani, cumencianu avà, eiu. Avete da mandà i soldi? Nò, mì, l'aghju da mandà un bescerellu. Facenu troppu sbagli, dopu nisunu li crede, nò? Tintacci. Va bè. Va bè. Hè sicuru? Bella sicura. Hè chì... Cosa torna? S'è tù hai un penseri, à mi dicerii. Un penseru? Di salute, vedi? Ah, ti prumettu chì a ti diceraghju. Ton œil, cumu dice u francese. Cosa mon œil? Cosa u mo ochju? Tignulia da sempre. Ah, ma hè a mo ginnastica di a palpetula. 50. Avà passa à l'altru. Torna una donna chì si lagna chì l'omi ùn anu più educazione. Ma chì vole, chì no fessimu cum'è u 19esimu? Oh, basta, oh. À metà. Rispondeli da quì à un mese. Ùn era u tempu ch'ellu ci vulia tantu per riceve una lettera? Lettera, l'aghju da dumandà. Di quantu hè a vostra dota? È po dà, cum'è un gentleman prevedela chì tù hai a scalabiscia. Mì chì viaghja. Mi dà appuntamentu sabatu. Ah, sabatu? Nò, nò, nò. Rispondi. Sabatu, sabatu ùn possu micca chì aghju un duellu à morte per difende u me onore. S'hà da campà. Ma senti, tù ùn ci hai micca da sorte sabatu. T'aghju una sciabulata. Merda. Induve l'avii l'appuntamentu? Tu vois, quand j'étais petite et que j'entendais ce craquement, je croyais que c'était un monstre. Ah oui, une grosse araignée. Et quand j'étais adolescente, alors je pensais que c'était ma mère. Qui montait l'escalier pour te surprendre. Et quand j'étais jeune femme, ah ben là, je pensais à un cambrioleur. Et maintenant ? Je sais. Tu sais quoi ? C'est ton genou.